Mot, ngapain? Enggak, cuma lewat aja habis beli sabun. Oh. Pur, lu lagi ngapain? Pak Haji, nunggu penumpang. Siapa? Gua kira lagi ngincer orang. Enggak, Pak Haji. Pak Haji mau kemana? Mau ke rumah si Naim. Oh, mau saya anterin? Tumben lu tahu aja. Sekarang itu harus sigap, Pak Haji. Harus cepat biar terus dapat penumpang. Boleh dah. Sini helmnya. Pak Haji. Sampai. Kang Tisna. Kang Tisna masih narik? Emangnya kenapa, Bu? Anterin aku ke depan dong. Maaf, Bu. Saya teh lagi lemas. Sebentar aja, Kang. Bu, saya teh lagi lemas. Saya takut nanti malah jatuh. Ya udah deh, kalau gitu nggak jadi. Ya, Bu. Mas John, dikasih tahu Mimin ya? Iya, Pak. Tadi aku lagi ngopi, langsung aku tinggal. Ah, itu namanya dedikasi. Kenapa nggak telepon atau SMS ojek pangkalan sih, Pak? Udah, Mas John. Saya udah hubungi Kang Tisna, Mas Pur, Bang Ojak. Nggak ada yang angkat. Tapi emang jauh sih, Pak. Pantesan nggak ada yang ngangkat. Iya juga sih. Malah tadinya saya mau naik angkot. Tapi sore-sore begini enakan naik motor. Bisa selap-selip. Tapi harganya beda ya, Pak. Ya ilah, Mas John. Masih hitung-hitungan aja sama saya. Memangnya udah nggak mau ya? Diskonan kartu tempat cucian motor. Ya mau dong. Nah, makanya kita harus kerjasama. Win-win solution. Terserah Pak Sopen aja lah. Iya. Bentar, bentar. Bentar, Mas John. Kasih, Pak Ji. Bang Udin. Mau ngapain, Bang? Gua mau beli gado-gado. Ya, Bang Udin maaf. Gado-gadonya udah habis. Telat lu, Din. Ya, saya kagak jadi makan gado-gado dah. Mona udah pulang belum ya? Baru aja dia jalan mau naik angkot. Kalau gitu permisi, Bang. Kirain Mimin gak dateng. Kalau Mimin gak dateng, Mbak Yuli sendirian dong. Iya, mana udah mau hujan lagi nih kayaknya. Udah yuk naik. Oh iya, mau pulang kemana? Ya ke Rawa Bebek lah, Min. Udah baikan sama Kang Tisna. Siapa juga yang berantem? Mbak Yuli, masalah Mbak Yuli sama Kang Tisna itu udah jadi rahasia umum. Ih, kepo deh. Udah, Yuli nggak mau ngomongin itu. Yuk. Dia kesana, saya pun kesana, berduaan. Mau ke rumah Bang Ojak? Sampai sini aja ya, Bunga. Ah, Bunga kan mintanya ke cucian. Cucian motor kan dikit lagi tuh, tinggal jalan doang ya. Udah ojeknya nggak usah bayar. Ah, Bang Ojak mah gitu. Bang Ojak capek, Bunga, mau ngaso dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Bob? Lu udah nemuin belum kampusnya? Lagi sih nyari, Kong. Cuma belum nemu yang murah. Oh. Bob, coba kamu tanya-tanya Pak Sopian. Siapa tahu kamu bisa kuliah di kampus Pak Sopian. Sur, kalau ada jurusannya, kalau kagak percuma lah. Ya kan ini mau ditanyain dulu, Be. Apa sama mama aja dia yang nanya ya? Jadi malu. Aduh, kamu itu nanya kuliah aja malu. Gimana toh? Cendol manis dingin. Cendol manis dingin. Makanan. Mbak Yanti. Cendolnya masih ada? Masih ada dong. Mbak Yanti mau cendol? Iya, bikinin dua ya. Sip. Bentar ya Mbak Yanti. Ya. Pur. Kacang pulang. Lu udah pulang, Din? Udah, Pak Ji. Din, coba dah lu tanyain biaya kuliah di kampusnya si Sofian. Iya, Be. Jangan lama-lama, udah cepetan lu tanyain sana. Iya. Mudah-mudahan aja ada jurusan komputer. Adegan itu tuh lucu banget ya, jatuh kayak gitu. Mbak Yanti. Desi, Laras. Neng Desi, Neng Laras. Habis dari mana? Kita habis nonton. Nah, enak tuh. Habis nonton minum es cendol, manis, dingin. Ada yang mau cendol? Enggak. Ya udah, kalau gitu kita pulang aja yuk. Yuk. Mari Mbak, Bang. Mari, Neng. Yuk. Ya. Bang. Cendolnya. Iya, Mbak Yanti, maaf. Din. Habis dagangan lo? Alhamdulillah, Pak Ji. Tinggal sedikit. Kalau kagak habis jangan lo buang. Pak Ji mau? Kasih gua aja, gua juga mau. Eh, Larot, lu mau minta bubur aja pakai basa-basi segala. Prak, toprak, toprak. Prak, toprak, toprak. Mas Indra, ketopraknya masih ada? Masih ada Mbak. Berapa? Oh, 3 bungkus ya? Ya, dibikin 3 aja ya. Enggak, 4 bungkus aja. Mas 1. Iya. Ya udah berarti bikin 4 ya, tapi sedang nggak boleh pedes-pedes. Siap, Mbak. Bentar ya, Mbak. Duduk dulu. Monggo, duduk. Monggo. Makasih. Nih. Kak Cimot, ngapain? Enggak, cuma lewat aja habis beli sabun. Oh. Makanya, kalau jalan tuh makanya nggak usah jelalatan. Aduh. Muna! Kenal nggak, Mbak? Muna! Nggak kenal, Pak. Udah jalan terus aja. Muna! Muna! Ya ampun, Bab. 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 Ya Allah, Babab. Masa udah ngantuk lagi sih? Baru juga bangun tidur. Maaf. Bibu teh udah siap. Ya udahlah. Sebentar atuh ya. Babab mandi dulu. Babab, Babab. Kenapa sih mandinya nggak tadi pas Bibu lagi siap-siap? Maaf, barusan Babab ketiduran lagi. Soalnya nunggu Bibu mandinya lama. Jadi salah Bibu karena Bibu mandinya lama gitu. Babab nggak nyalahin Bibu kok. Masya Allah. Bibu jangan marah atuh. Baru aja kita baikan. Masa udah marahan lagi? Salah sendiri ngeselin. Ya udah tuh. Babab minta maaf lagi. Babab tadi ketiduran. Babab mah cuma pengen kita teh ngurangin berantem. Kata bapaknya Babab juga, kalau keseringan berantem bagaikan sop kebanyakan garam. Apa coba hubungannya? Bikin muka mengerut nih. Iya udah, orang Bibu nggak marah kok. Tapi ayo cepetan berangkat sekarang, udah jam berapa nih? Nanti Bibu telat lagi. Ya, sebentar. Mau ngapain? Ya ganti baju dulu atuh Bibu. Masa ngantrinya pakai pakaian kayak gini? Ayo cepetan. Ya. Bur! Kang Ijo! Jak, bubur. Kagak ada, Det. Gua nyuci motor dulu. Makan dulu, baru nyuci motor. Kagak lah, nyuci motor dulu, ntar baru makan. Di mana-mana makan dulu, baru nyuci motor. Di mana-mana di mana? Abis makan, kan lo kenyang, bisa kuat nyuci motornya. Ya kagak lah, yang ada nyuci motor dulu, bersih-bersih, lapar baru makan. Makan dulu, baru nyuci motor. Ya udah bikinin satu dah. Oke. Bang, bubur. Jak, gue kesana dulu ya. Tungguin bentar.